Uray adda sa gabasab ti bagi, no kabaalan tayo ti trabaho, ag trabaho tayo lata tapno adda pamataudan. Tulong tayo matday ta, iti asawa tayo. Saan agapu tagtrabaho ti asawa tayo, kat saan tayo meten nga agkuti. Nasayaat no makapagtinulong tayo, tapno adaramaten tayo iti na espirituan kastameten para iti bagbagi tayo. Kanda dumapay, apakasapulan iti pamilya. No kasta nga da sa gubanit tayo, mabalin tayo latamot awat-watan ti bagbagi tayo diti uneg ti pagtaengan. Oray saan tayon arumwar nga mapanmag na magna dita, mabalin tayo nga aramiden dayta diti uneg ti pagtaengan. Kat pagyamanak unay iti Dios papagayan tenikan nak iti kastoy at talent. Makuna asaan ang nadagsen daytoy tatrabaho kon iti uneg ti pagtaengan. Although agarami dak latamot kadagiti necessary trabaho ditoy kasi ti aginaw agdalos aglabangem not so much ta agmen maintenance para iti puso. O daytoy panag-type, panagaramid iti script, ket pagyamyamanak iti Dios taynikan nak iti kastoy a talent. Tanumampay saan ka makapan agtrabaho iti nadagsen kas kumamapan agtrabaho iti taltalon wenno mapansumsumrek everyday agmalmalem iti opisina saan kun akaya dayjay at my age as a senior citizen. Ta 65 akmeten iti daytoy October. Isu nga nakapsuten ti bagi. But still, I want to work. Kat gaputa kaayak nagaramid iti drama script kat agi-record. Kaya tayo pa'y mo lang dayta. Tasigod mo't nga rod at trabaho tayo daytoy. Manipod pa'y idag kabanwag tayo. Kat kastuyan ti trabaho tayo. So, itultuloy ko latta. Instead of agtugtugaw latan o pasirsirbian or agur-uray iti matgedan ti asawa. Masapul dayjay makuna apa nagtinulong no kabailan lakit di. Kadatoy kakabsat agduduma tayo iti talent nga inted ti Dios a mabalin a makatulong daytoy para iti panggedan. Inikan na tayo iti Dios iti wisdom, talent or pigsa. Tapno iti kasta adaramaten tayo a pagserbi ken kuana, pagserbi iti Diyos ken iti pagarian na ken pagserbi iti pamilya ken pada tayo aparswa. Pagyamanak man gayam papagayam, amin kayo a followers, non-followers, viewers, supporters, dagiti reactors, commenters, star senders, subscribers. Kat pagyamanak ti dua a Facebook subscriber ko ada Olarte Jody Gandeza ken Floyd B. Pugungan. Thank you so much to all of you. Okay guys, thank you so much for watching.